Nah guys, mie-nya sudah jadi yang aku masak tadi. Emang gak secantik sih, tapi aku untuk mencoba untuk ya kita bisa bikin video lah ya lah. Nah sebelum langsung aja ya kita langsung makan. Sebelum kita makan kita berdoa dulu ya guys. Ya gengs, berdoa mulai. Nah sebelum aku minta maaf dulu ya geng, kalau misalkan mata aku jelalatan, aku lagi dagang dan aku juga malu baru mulai. Jadi kita langsung aja ya geng. Parah, ini banyak banget sih. Parah banyak banget, ini pedes. Bismillahirrahmanirrahim. Nah oke geng, kita mulai. Kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum dulu. Mari makan. Geng, kayaknya aku nyerah ya, geng. Jadi sampai dulu di sini videonya. Ini bener-bener pedas, gak enak banget perut aku. Jadi jangan lupa like, comment, and share ke teman-teman sosial media atau aplikasi apapun itu. Bye bye.